що, де, коли. В Одеській юракадемії відбувся відкритий чемпіонат з інтелектуальної гри на кубок президента університету Сергія Ківалова. Його провела первинна профспілкова організація «Вишу». Між собою змагались 15 команд з одеських шкіл, середніх спеціальних навчальних закладів, команда юридичного коледжу і морського училища Одеської юракадемії, а також команда з міста Южний. Організатори та члени журі, викладачі, професори, доктори наук юракадемії підготували для школярів цікаві запитання. Самый, наверное, престижный конкурс, который проводится в стенах Национального университета юридической академии, это среди школьников «Что, где, когда». Одесса всегда в этом лидировала. Лидировала и 20 лет назад, и 30 лет назад. И сегодня возрождаются это хорошие и добрые традиции. Школьникам города Одессы интересно, и они, начиная там с 7, 8, 9 класса, с 11 класса, они идут. Потом они становятся студентами. Понятно, что большая часть из присутствующих увидели Национальный университет, юридическая академия. Они поступят сюда и будут здесь продолжать именно этим заниматься. Потом они становятся уже практикующими, допустим, юристами или практикующими преподавателями, практикующими адвокатами, они все равно продолжают именно этим заниматься. За відведений для гри час школярі змогли застосувати свої знання з різних галузей в ході нелегкої боротьби. Вони відкрили для себе багато нового. Зазначимо, що вже 5 років поспіль в інтелектуальних іграх бере участь команда Рішельєвського ліцею, яка є чемпіоном України. Але й цих досвідчених учасників вразила організація заходу. У нас перше впечатлення було від того, як тут все зараз організовано, тому що іноді ж ніколи грають просто в случайных столовых, пансионатах или что-то такое. Как говорит Сергей Васильевич, выступать сюда стоит. Вообще, я считаю, что потому что есть возможность, потому что очень много студентов, очень много возможностей для того, чтобы проводить всякие мероприятия, дни открытых дверей постоянно, какие-то экскурсии, поездки. Социальная жизнь нашей академии крайне ярка. Честно, как-то очень все масштабно, неожиданно. Очень красивое здание на самом деле. Особенно по сравнению с нашей школой. Поэтому, мне кажется, именно из-за этого его и выбрали для проведения такого конкурса. Почему важно проводить? Наверное, встречаться можно встретить новых людей и просто порешать интересные для тебя задачи. Ты думаешь одно, ты написал, возможно, это неправильно, ты слышишь ответ других, вдумываешься, и ты понимаешь, почему он правилен, и как бы запоминаешь для себя это, и в будущем, возможно, пригодится. За підсумками, які належать на змаганнях, кращі з кращих були відзначені почесними кубками, дипломами, нагородами та цінними призами. Престижним подарунком стало унікальне видання юридичного англомовного словника, підготовленого за матеріалами роботи Сергія Ківалова Венеціанській комісії практики Європейського союзу з прав людини Європейського суду правосуддя, яку президент Вишу підписав особисто кожному переможцю.